Уӕ хорз телекӕстӕ сымах кӕсут паддзахадон телерадиокомпани Иры каналмӕ цины стъӕлфӕнтӕм афтӕ хуыйны налӕвӕрд ӕмӕ мӕ ныфси кӕй уын ссис иуыл уарзондӕр алӕвӕрд. Абон та уын нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты стӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ уыдон дыууӕ командӕйы хайад исынц нӕ хъазты. Бар мын раттут ӕмӕ райда нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ налӕвӕрд конд у цалдӕр раундӕй. Нӕ фыццаг раунд у уыциу-уыциутӕ, фӕлӕ уый размӕ базонгӕ нӕ командӕтимӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Дидинджытӕ. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Дидинджытӕ, нӕ дыккаг командӕ та? Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Гӕлӕбутӕ цӕйемӕ, семӕ базонгӕ уӕм ӕввахсдӕр. Скъола куы фӕуадзтӕй скъомасой. Ахурагӕй. Макияж? Майскӕй сахурс хӕдзары. Уые. Хӕдзары мамайы сахуры. Ды та куы судзынӕ куы фӕуай скъолауат? Ахуыргӕнӕг, дохтыр. Я буду художником. А, нывгӕнӕг уыдзынӕ? Ага. Мӕ нывгӕнӕн уарзыс? Я люблю рисовать цветочки. А кем ты станешь, когда школу закончишь? Лечить животных. Ты любишь животных? Угу. Я люблю попугаев, хомячков, лошадок. Когда вырастешь, кем станешь? Я буду делать ногти. Я еще люблю совать. Я вырасту, буду доктором. Буду лечить людей. Люблю рисовать и танцевать. А ты кем будешь, когда вырастешь? Никем я не хочу. Никем. А ты еще не придумала, кем будешь? Нет, я только не хочу никем стать. Я люблю рисовать. А танцевать не любишь? Нет, петь не любишь? Нет? Прически делать тоже не любишь? Прически люблю. Камаз таварзын, макамаз тескарчо. Ӕмӕ дзы цырагъ располос кӕндзӕ песок? Гоночный КамАЗ. Футболӕй дӕр уарзын хъазын. Ӕз ӕсвӕзӕн футболист. Ӕз уымӕй уарзын футболӕй хъазын. Мӕн бадимӕ хъазын футболӕй. Я буду футболистом тоже, потому что я люблю тоже играть в футбол. Еще я люблю рисовать. Я люблю рисовать. А что ты любишь рисовать? Я люблю рисовать дома остановки. Эсдан Джоте Сослан Аланович. Кочештер уадведжан футболист. Наш календарь Хагат Алла Славик Афырт. Кӕсӕ штурмат он военный. Уӕдӕ уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ дӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Ирыстоны цӕрынц канд ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр нацитӕ дӕр уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ, тӕтӕйрӕгтӕ ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕ цӕуынц нӕ рӕвдауӕндӕттӕм. Уыдон абон хайад райсдзысты налӕвӕрды. Хъыгагӕн, нӕ зонынц ирон ӕвзаг. Ныфс мӕ ис, кӕй базондзысты йӕ тагъд рӕстӕджы, фӕлӕ сӕ тынг бафӕндыди, цӕмӕй хайад райсой налӕвӕрды ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм. Уыцы фадат райдыдта нӕ фыццаг раунд, кӕцы у уыци-уыциутӕ. Ахъазӕм уыци-уыциутӕй! Нӕу мыстулӕг, нӕу цъӕхвӕры, хуынкъӕй сусӕгӕй сбыры, хуры гагатӕй цы ссары, уыдон бамбӕхсы нӕ цары. Мыст. Мыст. Мыст загътой команда дидинджытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъарм фӕлмӕн кӕрц дары, къонайыл хуыссы, аргъӕуттӕ мысы. Фӕраздӕр сты команда Гӕлӕбутӕ, загътой мыст, сӕ дзуапп раст нӕу. Команда Дидинджытӕ та загътой гӕды ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. У мӕ ном мӕ уӕлӕ фыст. Алыгъди мӕтӕфсӕй хъызт. Лӕг та раласта йӕ кӕрц, дуне райхъал-райхъал ӕрдз. Зарынц булӕмӕргътӕ дон, ӕхсӕв барад, адаргъ бон. Гутон адардта хӕдон. Уалдзӕг. Уалдзӕг загътой команда гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Сырд нӕу, маргъ нӕу, хӕссы фат, тӕхы хъӕргӕнгӕ, чи амары, уый туг акӕлы. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, дыууӕты дзуапп дӕр уыдис раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбутӕ. Бӕлас бырынкъӕй рӕхойы, раст цыма зӕгӕлтӕ хойы, сау йӕхӕдӕг сырх йӕ худ, сысджытӕ йӕ дзӕцц йӕ уд. Хъӕдхой. Хъӕдхой загътой командӕ Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Йӕ цыд гӕпп-гӕпп, йӕ дзых къӕппӕг, йӕ хӕдзар доны, зарын дӕр зоны. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр. Рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты дыууӕтӕ дӕр ын йӕ дзуапп раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбутӕ. Уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы у хинӕйдзаг фарстытӕ. Хӕдтӕхӕг цы ми кӕны? Тӕхы, цӕуы ӕви лидзы? Тӕхы. Тӕхы, загътой командӕ дидинджытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цӕмӕн нӕ хъӕуы фындз? Улӕфынӕн, кӕсынӕн ӕви хъусынӕн? Улӕфынӕн. Улӕфынӕн, загътой командӕ дидинджытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Зымӕг нӕм лӕвӕрттимӕ чи рбацӕуы, митын дада, тӕрхъус ӕви рувас? Митын дада. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, дыууӕ командӕты дзуаппытӕ дӕр уыдысты раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Дидинджытӕ. Иуыл сайӕгой дӕр цӕрӕгой рувас фыс ӕви уызын? Рувас. Рувас загътой командӕ Дидинджытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у не ртыккаг раунд ныв кӕнын. Уарзут ныв кӕнын? Уый цӕры хъӕды. Ис ын стыр хъустӕ ӕмӕ фӕлмӕн къӕдзил. Нӕ раунд ныв кӕнынӕн йӕ дзуапп уыдис тӕрхъус, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр сныв кодтой раст. Ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ахъазӕм базон-базонӕй. Ацы къоппы йӕ мидӕг ис цыдӕр зӕрӕй нӕ зоны, ныккӕсон дзы, фенон ӕй дзы, цы цис уый. Уый зайы бӕласыл. Кӕрдо нӕу, фӕлӕ у. Фӕткъуы. Фӕткъуы. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбутӕ. Цӕй уӕдӕ хорз ахъазыдыстӕм цъиу-цъиутӕй ныв кӕнынӕй. Цӕй ныр та хъазӕм эстафетӕйӕ. Аралиц-балиц кӕнӕм. Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Нӕ раунд эстафетӕйы хорз арӕхстдзинад равдыстой дыууӕ командӕйы дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Дидинджытӕ. Хорз ахъазыдыстӕм. Цӕй ахуыргӕнджыты дӕр ахъазын кӕнӕм, ахъазын сӕ кӕнӕм. Уӕдӕ ныр та у нӕ иннӕ раунд ахуыргӕнджыты хъазт. Нӕ раунд эстафетӕйы дыууӕ ахуыргӕнӕг дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз ахъазыдысты, фӕлӕ фӕуӕлахиз командӕ Гӕлӕбуты ахуыргӕнӕг. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр. Нӕ алӕвӕрд бахӕццӕ финалмӕ. Финал нын конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ ныффыссой. Уый хӕлуарӕг саразы комы. Нӕ финалы дзырд уыдис тын, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Н. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй ныффыстой. Командӕ Гӕлӕбутӕ ныффыстой Ш, командӕ Дидинджытӕ та ныффыстой Н. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕмӕ базонӕм нӕ командӕтӕн сӕ хыгъд. Фыццаг уал банымайӕм командӕ Дидинджыты хыгъд. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст. Фараст сты сымахӕн. Фараст сты командӕ Дидинджытӕн, ныр та нымайӕм командӕ Гӕлӕбутӕн. Нымайӕм иу, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Рамбылдтой командӕ чи? Дидинджытӕ. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хорз хъазыдысты дыууӕ командӕйы, фӕлӕ систы командӕ Дидинджытӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ Гӕлӕбутӕ дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Зынаргъ телекӕсджытӕн алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Тынг хорз сывӕллӕттӕ нӕм хъомыл кӕнынц, тынг хорз ахуыргӕнджытӕ кусынц семӕ ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ цы Ирыстоны хъомыл кӕнынц, уымӕн та сӕфӕн нӕй. Нӕ ног фембӕлдмӕ уӕ зӕрдӕты уӕт алыхатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ.